Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой, аргӀанара программе вай дувцаргдар Ӏалам лардара царна хоттаденна хӀама да. Таханара хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Албохчанаькъан ИсмаӀал. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да, ИсмаӀал. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ИсмаӀал, Ӏалам лардар динагахьа мишта дувцаш да вай кхетаду, хӀаьта къаьстта керттера Ӏа белгалдаьккхача, бакъ хет, цун цунцара хьукам мишта да? الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан саг ше вахача метте цунца цӀено лораяр а, цӀенвахар а жайнашка дукха белгалдоаккхаш, хьехадеш хӀама я хӀама да из. ТӀаккха Дала Къуръан чу а, пайхамарга Суратул-Муддассир сурат чу, «وثيابك فطهر», аьнна, пайхамарга аьнна аят да-кх, хьай барзкъа цӀенде, йоах Дала. ТӀаккха пайхамарга эггара хьалха Джабраил малайк десса-десса, «اقرأ», аьнна, цу пайхамарга аьнна ха я из, цу хана Дала цига белгалдоаккхаш да-кх из, хьай барзкъа цӀенде, йоах Дала. ТӀаккха из барзкъа цӀенде яхар а ловш да фуд аьлча, цӀено лораяь маӀан да аьнна. Иштта къамаьл даьд Ӏаламнаха а. Эггара хьалха десса долаш дола сурат, вайна ма харра аят: «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم», йоах Дала. Эггара хьалха десса долаш дола, пайхамарга десса долаш дола аят да из. ТӀаккха хьай кхелавашца, хьай Даьла цӀерца Ӏодийша, йоах, Ӏодийша, йоах Дала. ТӀаккха пайхамар ма аьннадий, деша вац со, аьнна. ТӀаккха тоӀавир со, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Деша вац со, аьлар аз. ШозлагӀа тоӀавир со, деша вац со, аьнна, аьлар аз. КхозлагӀа тоӀавича, сай дегӀа цхьа мел болаш бола пӀент кегабалар мотташ, иштта тоӀавир со. Ӏодийша волавелар со, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цунца вайна хьаховргда фуд аьлча, тӀехьа йоах тахан жайнашка, из Ӏилма Ӏомадар а, Ӏилма довзар а, сага ший дин довзар а, саг хьаькъале хилар а, из хьабелгалдоаккхаш, из хьона да из, юххьанца Дала из Ӏилма Ӏомаде, Ӏодийша яха маӀан иштта даьккхад цо хьа, тӀаккха Ӏаламнаха. ТӀаккха саг дин довза дезаш ва яха маӀан да цун, саг дин довза дезаш ва, ше вахача метте саг цӀена ваха везаш ва. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший къамаьлагахьа белгалдоаккхаш да-кх: «لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس». Пайхамара йоах, со сигала ваьккхача хана Дала ялсмале а, жожагӀате а, массадола хӀама пайхамара бӀаргадайтад. ТӀаккха цу ялсмале чу цхьа саг бӀаргавайра сона, цхьа къонах бӀаргавайра сона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу ялсмале чу гӀадваха волаш, цу ялсмале чу вар из. Фу бахьан долаш цу ялсмале чу кхаьча вар из саг аьнна аьлча, белгалдоаккхаш да-кх, да, наькъа тӀа уллаш дола хӀама, наькъа тӀа уллаш дола хӀама, тӀовро йоале а хӀама а, цу юстара даьккхар бахьан долаш, наха халахетар деш дола хӀама цу новкъара дӀадаккхар бахьан долаш, бахьан из долаш лакхвенна волча Дала гераш а даь, ялсмале кхаьча волаш вола саг цу ялсмале чу бӀаргавайра сона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цунца вайна хьаховргдолаш дола хӀама фуд, тахан никъ маьрша бар, саго ший наӀарте лораяр, саг ше вахача метте цӀена вахар, хоза вахар, наха новкъа дола хӀама цунна де йиш ца хилар, наха новкъа дола хӀама цо дӀадаьккхача, из халахетар цо дӀадаьккхачул тӀехьагӀа Дала бахьан из долаш сага гешт даь хинна хилар цаӀ, шиъ-кхоъ аят, хьадис да хьадоагӀаш. Цудухьа из тахан наха новкъа долаш дола хӀама хьадар къа долаш да, харца да, из дӀадаккхар чӀоагӀа маьл болаш да. ИсмаӀал, ахкан зама вай хьаийцачул тӀехьагӀа нах салоӀаш ха я ер. ТӀаккха къаьстта вайцига дукха бола нах, болхаш хилча, лоаме болх ца лаьа. Вай дай баьха моттиг я из, хоза моттиг я, тӀаккха хоза сурт долаш, хий додаш моттиг ма йий из. ТӀаккха къаьстта гӀалашта бӀарг тоха. Вай кхетаду цхьацца эрсий меттала аьлча, тӀа туризм яха хьаийцача, хӀама хьаийцача, цигача хьаухаш, кхыча къаман нах хул цига, кхыча мехкара хьабаьхке хьожаш, цу суртага хьожаш, шоашта цхьацца хӀама тохкаш, тархьата царна хоттаденна дола хӀама, вай къам довзаш. ТӀаккха къаьстта укх кӀалхара нах Ӏобахачул тӀехьагӀа цигача шоай салаӀа баьлча, шоашта тӀехьара хӀама дӀайоаккхаш ца хуле, из Ӏалам цигара бехкадеш хилча, цхьа хьатӀабаьхка наха сурт бӀаргаш хинначул тӀехьагӀа, мала куц оттаду цар вай къамах, фу нах ба ераш. Мишта хила беза цигара гӀулакх? Жаба, из Ӏа яхаш дола хӀама вайна тӀехьа дукха вайна бӀаргагуш а, цхьацца цига Масала, хьалбаха болаш болча наха видео яьккхе, сурт яьккхе, из моттиг бӀаргайойташ а, бӀаргадайна дукха. ТӀаккха ийрча сурт а хул, цхьадола сурт хьачукхаьчача наха интернета чу из новкъа хул. Тахан ше вахаш бола мохк, ше вахаш моттиг цӀена лорае езаш хилар-м, цхьаккха шеко йоацаш ма дий, из иманах дакъа да аьнна доагӀаш да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, из иман яхаш дола хӀама фуд аьлча, аьннад цо: بضع وسبعون شعبة. 70, 75 дакъа да цун иман, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из иман дакъа вай хьаоттадаьчул тӀехьагӀа, иман дакъа лакхагӀа да, иман доакъош лохагӀа да. Цох فأفضلها قول لا إله إلا الله. Эггара дезагӀа долаш дола иман дакъа لا إله إلا الله яхаш дола дош да. АллахӀ воацар кхы Даьла вац аьнна саго алар, из иманах эггара дезагӀа долаш дола, цу 70 дакъошта юкъе дакъа да из. ТӀаккха из ферз даьнначул тӀехьагӀа АллахӀ воацар кхы Даьла вац, тӀаккха цу АллахӀо яхаш дола хӀама хьадергда аз, цун мутӀахьа хургва со, цо хьарам даьр хьарам дергда аз, цо хьанал даь хӀама хьанал дергда аз аьнна саго дӀатӀаийца ший дега чӀоагӀдаьча Ӏадалар, из имана доакъошта юкъе доккха дола дакъа да. Эггара лакха долаш дола дакъа из да, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Бакъда цох эггара ийрча долаш дола дакъа малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, цо наькъа долаш дола хӀама юстардаккхар да хьона, йоах. Наькъа долаш дола хӀама юстардаккхар да хьона, наха новкъа долаш дола хӀама. والحياء شعبة من الإيمان. Бакъда, йоах Пайхамаро, эхь хетар а имана дакъа да хьона. ТӀаккха из ферз даьнначул тӀехьагӀа, эггара лакха долаш дола дакъа لا إله إلا الله да аьнна, Элчано аьннад аьнна белгалдаьккхар вай, эггара цу доакъошта юкъе ийрча дола дакъа, лоха дола дакъа, кӀезига дар а да-кх лоха аьлча а, из саго новкъа водача хана а, воагӀача хана а, цу новкъа уллаш дола хӀама юстардаккхар, из иманах эггара лоха дола дакъа да. Нагахьа санна из юстар из доаккхаш веце вале, иман дакъа дац цхьа маӀан хьадоалаш да из. ТӀаккха тахан тхо белгалдаьха долаш дола из хьал дий, из хьал, тахан цу лоам хьалухаш, сала хьалухаш тахан цу наха, шоаш сала Ӏобаьнначул тӀехьагӀа, шоаш сала Ӏобаьнначул тӀехьагӀа шоашта тӀехьа цӀено цӀи яр, цӀено дӀа ца яккхар, хӀана аьлча Пайхамаро дӀаяккхар, дӀаяккхар иманах ийрча дола дакъа да, йоах, тӀаккха саг хьона ший моттиг бӀехъеш ва. Из валлахӀи иман валлахӀи доацаш болаш болча наха мара из хӀама леладергдац. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шин наӀалтах лорлолаш, йоах, шин наӀалтах. Из фу яхар да аьлча, наӀалт яхар Дала шайтӀа аьннад из, шийх дохкача хана. Из наӀалт аьннад. ТӀаккха из наӀалт да, цу шин наӀалтах лорлолаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, малагӀа ши наӀалт да аьнначул тӀехьагӀа. Да гаьна кӀале, нах гуллуча метте. Цигача моттиг бӀехъяре, новкъа нах дӀахьалхалеча метташка из моттиг бӀехъяре, из наӀалт да хьона, йоах Пайхамаро. Цига наха аьнна дола наӀалт, из дудаш да хьона яха маӀан да цун. Цо лорлолаш, йоах Пайхамаро. Муслима дийца хьадис да из. ТӀаккха тахан нах гуллуш йола моттиг малагӀа я, из белгалъяьккхар, Ӏийна нах вӀашагӀкхеташ йола моттиг я, нах гуллуш йола моттиг я, хьаст бола моттиг я, хий долаш йола моттигаш я, уж моттигаш я, нах сала Ӏоховшаш йола, нах гуллуш йола моттигаш я уж. Цу метташка, Даьллахьа, е хӀама хьадаь волча сага, е моттиг бӀехъяь волча сага, е моттиг ийрча яьккха волча сага наӀалт хилда тхона аьле, е цхьа мо да аьле оал-кх вай. Цу мо долча наӀалтах лорлолаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из наӀалт дудаш да шоана. ТӀаккха вай аьннача тайпара, Дала тахан из хьал белгалдаьккха, сала саг хьалвахачул тӀехьагӀа, цу ара, цу лоам, цу хин юхе хьалвахача, цига долаш дола хьал бӀарга ма денга, цига бӀехъяь моттиг бӀарга ма енга, наха фу оал, дика дӀавала алац из даьржача сага, мудар мара. Цига баьккха бола сордам бодаш ба. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу наӀалтах лорлолаш аьннад Пайхамаро вайга. Цудухьа из ший лоам ваха хилча, хин юхе ваха хилча саг, из вахачул тӀехьагӀа шийна тӀехьа ший хьалъяхьа йолаш йола, цхьацца ший хий мала вале а, кӀезига шийна хьамаьа вале, меца фалча, багӀа хьалболх цига нах, хьалболхаш бола нах. Шоаш кулёк хӀама, шоаш тӀехьа хьагул а яь, цу наькъа Ӏомал воагӀа латташ, яьшкаш я Ӏовитта латташ. Шоаш тӀехьа ший хьона Ӏочукхесса яьшкаш дӀавахачул тӀехьагӀа, шийна са а лаьа, хоза хьона дӀавода из. Бакъда, ваьгӀа-ваьгӀа, цигача эсме, вай, ийрча аьлча, ваьржа-ваьржа а да-кх вай. ВаьгӀа-ваьгӀа, ваьржа-ваьржа, Цул тӀехьа хьона ший мел йолаш йола хьона хӀама цига метташка Ӏокхийса, дӀахьакхийса, из аре бихьа еш чу вахача, тӀехьа тӀабоагӀаш болча наха, дера болх баьчоа, яьнна баьккха бола сордам, из сордам бодаш ба шоана, йоах Пайхамара, со лоралелаш. Из да-кх тахан дино, из моттиг бихьа еш болча, ийрча йоаккхаш болча наха дино тахан яхаш дар. Исмаил, Ӏа белгал ма даккхара, тахан хьаяь дукха моттигаш я цига, паргӀата Ӏоха йиш йолаш я, шийна салаӀа йиш йолаш я, къахьийга цу наькъа тӀа дукха болх баьб цига чу. ТӀаккха вай къаьстта тахан укх кӀалхара хьал хьаийцачул тӀехьагӀа, цхьаькха цхьа сурт да вай латташ, теркам бе безаш. Тахан дукха бешамаш дӀаювш саг вац хьалха санна, дукха хӀама леладеш саг вац. ХӀаьта къаьстта ер ха, ахкан ха хьаэттача, из амброзия яха буц хьатӀаэначул тӀехьагӀа наха чӀоагӀа новкъа хул из. Къаьстта из аллергия яха лазар долаш бола нах бий, царна геттара новкъа я из. ТӀаккха цхьаццабола нах фу ду тахан? Лоалахочун новкъа ийхьо, е кхыволча сага новкъа ийхьо, е унахочун новкъа ийхьо, е аьнна уйла ца еш, ваха-вахе цу беша тӀа цӀи хьалтӀадоагӀа. Аьлча, Ӏаьдала низама бокъо йолаш яц иштта де аьнна, хӀаьта леладу из тахан наха. Цхьачар из хьагулъе, еррига йоаккх цунна кушка хьай цӀи йизе, из цу тӀа нувхаш ӀотӀатувсаш, Ӏо ца йойташ, вӀалла йоагаеш лоаттаю из. Цхьачар доахан леладечар тӀа Ӏомадаь хӀама да цӀаькха цхьа хӀама, из газовый турба дӀакӀалйилле, кхо доагадеш лоатташ. ТӀаккха укх юхь еча хана сага кор хьаделла, фу хьашт доагӀа долаш, шийна бийсанна хьаделле, дийнахьа хьаделле, паргӀата саг ваха, лоалахо йиш ца хилар. ХӀанз дино фу йоах цу хьакъехьа? Бокъо я сага уж мо хӀамаш леладе? Мишта хила дезаш да из хьал? Жайнахьа, Жабраил, лоалахо яхаш вола саг, из чӀоагӀа белгалвоаккхаш вувцаш ва из. Пайхамара ший, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадисага хьоахадеш да-кх Жабраил малайко, Ӏалайхиссалам, из лоалахо вувцар сога, сона моттал боараме, аьннад пайхамара. Со венна дӀаваьнначул тӀехьагӀа сайга мел долаш дола хӀама, пайхамара дукха хӀама хиннадац кӀезига хӀама мара. Сайга диса, сайга мел долаш дола хӀама, цу сай истешта а, цу сай дезала юхе ца дуташ, из ирс шоай лоалахочоа дӀа-хьа дала деза дий хьогӀ аьнна, сона хеттал боараме, иштта хила Жабраил малайко из лоалахо хьехавора сона, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀана аьлча, хӀана хьехаваьв из аьлча, из лоалахо вазавеннавар. Цу лоалахой моттиг лакхъеннаяр. Цхьаькха къамаьл да жайнахьа хьадоагӀаш. Из хьадис царна чӀоагӀде къамаьл да-кх, саг велча, цун эгӀа мел ваь шин лоалахочо, цун бийша беш йолаш, карта карт йолаш баш бола лоалахой ба, хӀанз укхаза ловш бараш. Цу шин лоалахочо деггачара, цу веннача сага тешал дича, деггачара тешал дечул тӀехьагӀа, Дала цар тешал къоабалде, цар тешал дӀаийце, цу веннача сага Дала гешт ду аьнна цхьаькха моттиг йоах. Ну, деш дола тешал малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, тахан деггачара вай деш дола тешал да. Дикачоа деггача тешал деллу хьона, бочоа-м меттехьа деш дола тешал да из. Наш деггача мудар тахан наха, лоалахочоа тахан мудар оалац вай, ну, деггачара тешал да, Дала къоабалде, дӀаэцаш дар. ТӀаккха иштта ваза волча из лоалахо тахан вай лоравеш ца хилча, вай лоравеш ца хилча, фу хул цох? Цхьа хьадис белгалдоаккхаргда аз, цхьа хьадис, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иман кхоачаш хинна ма вац, аьннад пайхамара, ший лоалахо шийна тешаме ваь воацачундар. Из ферз даьнначул тӀехьагӀа Даьла укх лоалахочунгара во хӀама доагӀаргда-кх сона аьнна, цун уйла цун хьай дега чу отташ яле, хьа иман кхоачаш дац, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта боча ва из лоалахо. ТӀаккха тахан, хӀанз къаьстта денош, ер ма харра дӀайха денош да. Денош дӀайха да, бийсаш а дӀайха я. ТӀаккха дукха нах могаш боацаш ба. Аз аллерги а, вешта хьона одышка оалаш дола лазараш а, тахан башха-башха лазараш даьржа йола зама я ер. ТӀаккха сага хьона кӀезига хьона хьадоагӀаш дола из хӀава, из воздух, кӀезига хьона цунна дика ца хилча, кӀезига цунна ха догӀа хьона, цунна кӀура хӀама цунна хьахьокхабелча, лазар хьасовдоалаш, е аллерги хьасовдоалаш, иштта да тахан цу хьахулаш дола лазараш, цу хьахулаш дола зе. А тахан дукха лоалахой бӀаргагу вайна, е фу ду аьнначул тӀехьагӀа, дукхача хьалехьа, къаьстта сайран дийнахьа да, сайран къаьстта да, уж хьона хьагулъе, уж нувхаш. Бешамашка дале а, е цӀагӀара нувхаш яле а, хьагулъе, цу беша уж хьалотае, тахан йоаги овтт цхьабараш. ящикаш а, хӀамаш а латташ тахан дӀакхухьаш моттигаш ма йий вай. ХӀаьта а жогаца, цхьабараш жогаш бахаш ба. ТӀаккха укх дӀакхухьаш волчо дӀа фу де кхухь из, е хьалоалахо йоагаш вахаш хинначул тӀехьа? Из ма йоагаш йолаш, масала яхаш из. Йоагар харца ма дий из. Къа а да из, харца а да из. Цудухьа из лоалахо саго шийна тешаме ца варе, цу лоалахочун Даьла онгар мо доах цунна, укх лоалахочо зе дух цунна, е лоалахо е хӀама йоагаш вахаш ва-кх аьнна, цун уйла цунца цаца йоле, тхо вай аьннача хьадиса чу хьа чуводаш ва из, хӀана аьлча иман кхоачаргдац цунах, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, ший кера Жабраил иман долаш вола саг а, валлахӀи, цун гӀулакх а, цун эздел а, цун гӀулакх а цун дегӀах даьлча, тахан хьалот минге хьона цу гӀо хьайоагӀа, мухьаж ми цо хьайоагӀаш, хӀана вай дувц, из кӀур дӀа-хьа ма буди, гуна мел бахаш болча наха дӀа-хьа бут из кӀур. А иштта бухьабан бахаш бола нах, серинг баха, е малх хьежа де доле, сайре хинна йоле, укх саго из хьалотаьчул тӀехьа фу де деза цу наха? Фу де деза цу могаш боацаш болча наха? Цун кӀур буаш баха безаш бакъ беций, къа лазара сов болаш. ДӀачуваха, де АллахӀа хьанехк, со лоалахо ва-кх хьо. Сона новкъа я из, е хӀама. Ӏа ма леладе аьлча, из лоалахо тахан хьох Ӏохатта кийча ва, хаьда моттигаш дукха я. Значит, хӀама дӀаала йиш йолаш дац вай. ТӀаккха массайтта шера тахан Ӏа леладеш дола халахетар са а детташ, цкъа йоагаш йола йоархаш йоле а, Ӏа доагадеш дола доаха нажас доле а, тулп кӀал а йилла, газ кӀал а йилла, дийнахьа, бийсан доагадеш вагӀаш ва хьо, хьа кӀур буаш, массайтта шера вагӀаш вола лоалахо хьона са а детташ, хьона вагӀаш вола лоалахочо дӀачуваха цхьан дийнахьа, теллахьи, массайтта шера ваьгӀав со хьона, са деш кӀезига хьона, аьнна аьлча, из новкъа хулаш хилча, фу лоалахо, фу бусалба вешал, фу бусалба хул цох. ЧӀоагӀа харц хӀамаш да тахан вайна юкъе даьржа долаш, вай уж хӀамаш дӀадаха а дезаш, цу хӀаман хьона вай чӀоагӀа терко е езаш хӀамаш. Нах дукха ала а, нах дукха хьоахаде а хийла, маьждиге пӀаьраска рузбане водача хана боккъала имамега ала, хьоада далар яхаш, Даьла хьадувцача пӀаьраска дийнахьа из сайга а, сога ма хача кӀоахаргда-кх из, нах ала оалаш да-кх из, боккъала са даккхийта хьога, боккъала хьона, лоалахошка хьона дӀааьлча новкъа хул, оаш маьждиге оаларе мукъагӀа дӀахозаргдар царна яхаш, дукха тхона кердохаш дола хаттар да из. ИсмаӀал, вай кхетаду тахан ахкан замангахьа бокъо хулий из йоаги, хьо йоаги эттача, хӀана аьлча цу юкъе чоапалг, цхьацца хӀама, дийна хӀамаш ма йий цу юкъе. Мишта хул из динагахьа? ХӀана аьлча тӀехьа оаш хьадувцаш дола хьадисагахьа, мос кӀалхарбаьккхача, цхьацца хӀама ӀокӀалхаръяьккхача, хьо ялсмале водаш хилча, укхаза хьо цӀи етташ, йоагаш оал, из ховш я хьа деррига хӀама. Жабраил, моллагӀа харц хӀама дий хьадеш вола саг, харц хӀама дий из, ше фу леладу ца ховш вац саг. Ше фу леладу ха а ховш, харц хӀама хьадеш ва из. Цхьаккха саго яйнай хьона, из нувхаш хьона ший кой юкъе йоагаш. Ший кой юкъе вай йоаг ма цуьй цо, уж кӀезига шийна, е цӀен тӀехьашкахь, е отар тӀехьашкахь шийна новкъа хургйоацача тайпара. Е да беш дӀагаьна яккха йоаг цо йоагаш вола саго из йоагаш йола хӀама йоагаш йоле а, из Ӏокхувсаш йола нувхаш йоле а, из хьагулъеш йола нувхаш йоле а, из гулдеш дола хьона доаха нажас доле а. Бакъда тахан цунна из новкъа хилча, укх хьа тӀехьашка вагӀаш волча хьа лоалахочун кой юкъе нийслу из. ХӀанз цунна хьона юкъе карт мара яц. ХӀана аьлча укхун коа хул из, укхун букъ тӀехьашка йоле, тӀаккха укхо ший букъ тӀехьашка яьккхе, дӀа лоалахочун яхье кой юкъе хьона, карт мара юкъе йоацача кой юкъе хьона Ӏооттаю из хьона нажас, дегӀа хӀама. Са хьадаккха йиш, кора хьадилла йиш йоацаш, дукха нах баха йоагаш бала беце а, из Ӏоутташ дола из нажас да аз дувцар. ДӀачуваха аьлча, наха оал, е хӀама ма леладе яхар сога. Сай ковна, сай хьашта дийша йолаш веций со. Сай ков, сай безам Ӏоотта йиш йолаш веций со, аьле оал хийла. Аьнна моттигаш дукха бӀаргаяйнай сона. Хийла сога наха аьле, аьле, наӀарга ца вахача хьона сай ков, сай хьашта хьадийша йолаш веций со. Жайна йоах, из мишта ду аьлча, тахан ший коа Ӏохайна, из хӀамаш йоагаш, лоалахочун халахетар деш вагӀаш вола саг, ший коа Ӏохайна, ший лоалахочун топ чуетташ вола сагах тара ва из, йоах. Цунах тара ва из, йоах. Со сай коа вагӀаш ва, аз хьона топ чуеттае яхаш. ТӀаккха зулам-сулам хулий цох. Цудухьа, Жабраил, тхо вай аьннача тайпара, цу наӀалтах лоралелаш, из наӀалт гӀодда шоана, аьнна, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьнна долаш долча хьадиса юкъе чуводаш ва из сенна волаш вола лоалахо, хӀана аьлча, яхача тайпара, халахетар хул цунна цу хӀамагахьа цо из леладеш хилча. ИсмаӀал, цӀаькха цхьа иштта сурт да белгалдаьккхача бӀаьха долаш. Тахан хий мел деза да, кхетаду хӀара сага из. Тахан къаьстта из хий бехкаш вола саг пайхамара, Даьла салам хилда цунна, мишта вийцав ховш да, дин ва хьаяхаш латт из. ТӀаккха тахан вай мохк хьаийцачул тӀехьагӀа цхьа хӀама цхьа Дала къахетам баь мохк ба ер, хий шортта долаш, буц йолаш, га йолаш, цхьа кхыдола арахьа мехкашка хьежача, цхьа хоза дахаш да-кх вай тахан. ХӀаьта цхьа иштта сурт да латташ наха юкъе. ХӀанз эрсий меттала аьлча, сточный каналаш оал цунах, дохк Ӏодийлхача хий Ӏододаш да. Уж вай гӀалан Наьсаре хьаийцача, кхыйола гӀалаш вай хьаийцача, тхьовра къаьнарча хана Ӏодехка да уж. Из санна цӀаькха АртагӀе хьаэцаргья вай юрт. Цу йисте дани Ӏододаш хий да. Тахан хьо дӀахьежача, дукха нах бах, къайла, аьхка-аьхка, цу чу турбаш дӀачуехка, шоай цӀагӀа ванначара Ӏомал додаш дола хий, кухнера Ӏомал додаш дола хий цу чу Ӏочуухийташ, из деррига хий бӀехадеш, цу чу цхьа во хьачу хьаухаш. АртагӀа из турба уллаш хилча, хьайба ма дий цу кӀалдараш, цо мел ма мелий из хий. ТӀаккха тахан хьа цӀагӀа могаш воацаш, лазар долаш саг хуле, Ӏа хи чу деррига вирусаш, бактерияш цу хи чу Ӏочуйохаш ма йий уж ерригаш. ТӀаккха цу хӀаман уйла хьанна яц наха. Тахан из кӀог хьабаьккха, ший коа тӀа из кӀог боагӀача тайпара хьабаьккха, из хий Ӏочухургдолаш, машен хьайийха цо из дӀахьоргдолаш, кхы дукха хӀамаш деха, из дӀадахьийта, кхы хана хьалбизац. Цхьа цу динца долаш дола хӀамага вай теркам баьчул тӀехьагӀа цхьа дукха сагот доацаш хӀама да вай. Из кхерамех хӀамаш дахад вай. Жабраил, тахан, валлахӀи, из хӀама динца ма хӀама тоаладац вай. ФуннагӀа дувце, динца хилча, хьарам дар а, хьанал дар а къоастаде нах болх ца белча, хӀама тоалац. ТӀаккха из деррига а, из хӀамаш цӀагӀара хьадоагӀаш да уж. Цхьан метте нийсвенна хиннав со больнице ваха арахьа, вай республика арахьа нийсвелар со, тӀаккха со Ӏохайна ваха дӀачубаха, цӀагӀара бар больнице дӀачубаха бар, и цу удаш бераш бӀаргагур сона, ловзаш, Ӏохувшаш, цхьацца мороженое юаш, цхьацца хӀама юаш хул уж бераш. Со зувш вагӀар со из. Со зувш вагӀача, цар из хӀама беро, ший зе а ваьнначул тӀехьагӀа конфет хилда из сона, е мороженое каьхат хилда из, лаьтта Ӏокхоачаш бӀаргадайнадир сона. ДӀадахача зӀамига бераш да хьона уж, 5 шу даьнна, 6 шу даьнна, 8 шу, 9 шу даьнна бераш да уж. Уж шоай каьхат хӀама дехьа да латташ йолча хьона цу коробка чу латтача банкаш специально. Цу чу каьхат Ӏочукхувшаш хьаухаш бӀаргабайча, царех хьагар со. ХӀана аьлча, тахан из бер дале а, цӀагӀара царна дӀахьалха доагӀаш дола хӀамаш ма дий уж. Из мо хьал вайцига зийнад аз. Вай хьалха йир из передача. Маьждига гонахьа моттигаш бӀехъю аьнна а, уж каьхаташ, банкаш Ӏокхувс аьнна а. Из хӀама дагадеха, валлахӀи, цу хӀамага хьежа ваьгӀар со. ТӀаккха из деррига хӀамаш воспитани а дикха вайцунна, цӀагӀара хьадоагӀаш хӀамаш да уж. ЦӀагӀара бер зӀамига долча хана цу бера Ӏа дӀахьалха даьхача, е хӀама харцдар а, нийсдар а, мегаргдола хӀама, мегаргдоацаш дола хӀама а Ӏа дӀахьалха ца даьккхача, бера хац из хӀама. Из деррига хӀама цӀагӀара хьадоагӀаш да аьнна хет сона. ДӀахьал тахан из турбаш, вай фуннагӀа дувце, из къайла дац. Цу хин гонахьа багӀаш болаш бола нах, из хин юкъе Ӏочакхдоалаш юрташ а, цу хин гонахьа багӀаш бола нах, уж турбаш дӀачуехка, ший цӀагӀара ара мел доагӀаш дола бӀеха мел дола нажас цу дӀачудала багӀаш хилар, из вайна къайла доацаш, вайна ховш дола хьал да из. ЧӀоагӀа хьарам хӀама да из. ХӀана аьлча Дала цӀена хьаденна долаш дола хий, Дала цӀена хьаена моттиг, тхо вай аьннача тайпара из бӀехъяр, цу наӀалта юкъе водаш ва из. КӀоаг хьона, 3 метр кӀоаг Ӏочубаьккха, из болх цо хьабаьчул тӀехьагӀа, из нажас цу чу хьагулде йиш йолаш да, цу чу хьагуллу из. ТӀаккха из хьалбуза моттиг хилча дӀакъовла йиш йолаш ма бий из. Бакъда тахан Ӏа аьннача тайпара, из деррига турбаш дӀачуехка, из ӀодоагӀаш дола хинаш бӀехадеш, эгӀахьа Ӏохувелча хьона, из хий молаш хьебаш да, хинаш мел, цу чу хий. ТӀаккха хӀанз ма де духьа деннача хана бераш долх лувча. ТӀаккха вай тахан уж турбаш дӀачукхийса, из деррига нажас Ӏочуухийташ цу хи чу багӀаш ба дукхагӀбараш. Цудухьа из тховра пайхамара аьннар хьона, Даьла салот-салам хилда цунна, из хӀама иманах цхьа дакъа да хьона, йоах пайхамаро. ТӀаккха из хьа ца хилча, тахан цун Даьлах кхерар ца хилча, тахан наха бӀаргагуц, масала, турпал лаьттах Ӏочуелла, наха бӀаргамашка гу ер яхаш вагӀаш ва из саг хьона. Но Дала мегаш доацаш дола хӀамаш да из, Дала хьона цӀа хьона бекхам бергба цу хӀамаца. ХӀана аьлча Дала цӀена хьаденна дола хинаш, уж бӀехдеш, из Ӏалам бӀехдеш, нувхаш Ӏокхувсаш, из хьона, из болх бар тахан адамий Ӏадат дац из, мегаш болаш бусалба наьха Ӏадат дац из, тахан дино чӀоагӀа бехк боаккхаш хӀама да из. Из моттиг хьона чӀоагӀа теркал еш, цу гонахьа бахаш болча наха аьнна а, юртара наха аьнна а, иштта тайпара хӀамаш дӀа ца доахе, уж хӀамаш тахан дукха латташ да. Ӏаьдала болхлоша, юрта бахаш бола нах вӀашагӀбетталуш, из болх беш болча нахаца болх хьа а бе, из хӀама соцадеш, вай мехка дукха даьржа да, из хинаш бӀехдеш, дӀачакхъяла дезаш йола турбаш. Хьо кера Ӏочуваха везаш ва цу лаьтта чу. Тахан Ӏа из бӀехдаьча дола хий, Ӏа бӀехдаь из лаьтта, из нувх Ӏокхесса, цӀа теха, де ца дезар хьадаь, цу кашаца тоӀавергволаш ма вий хьо, цу кашаца Ӏазап лургма дий хьона, цунах уйла хӀана яц сага? Даьллахьа, Жабраил, тахан жайнахьа доагӀаш цхьа къамаьл да. Дала йоах аьнна. Сот аьлча, Ӏайха цхьа мел зӀамига хӀама Ӏайха хьадича, Далла ца дезаш дола хӀама да-кх из, е къа хилда из, цхьа кӀезига хӀама да-кх Ӏа хьадаьр. Е хьадаь хӀама зӀамига ма дий, укхунах сона цхьа бекхам хургбацар, ер хьона из бахьан долаш дац сона гешт дар, е хӀама бахьан долаш дац сона Ӏазап лургдацар, е хӀама бахьан долаш аз тоба даьчул тӀехьагӀа дӀадалар сона аьле, цох тийша-тийша ма Ӏелахь, йоах Дала аьнна доагӀа жайнахьа. ХӀана аьлча, Дала хьай мел къа бахьан долаш хьо лоацаргва хац цунна, Даьла мекарло чӀоагӀа я хьона, йоах. ТӀаккха цхьаькха хьадис хезад-кх вайна, Далла гарга доккха долаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бакъда вайна цхьа кӀезига хеташ ши хӀама да-кх аьнна. ТӀаккха кашамашта юкъе ши каш белгалдаьккхар аьнна вайна хеза хьадис да из. ЧӀоагӀа Ӏазапе ба укх шин каша воаллаш вола ши саг аьнна Пайхамаро белгалваьккхар. ЦаӀ хьона даим наха юкъе гӀийбат деш, нах бувцаш вар, чӀоагӀа Ӏазапе ва яхар. ШоллагӀвар цӀена веш вацар. ЦӀена веш вацар. Вайна гарга-м цхьа доккха дац, аьлар йоах Пайхамаро. Ва Далла гарга-м доккха да шоана из аьнна. ХӀана аьлча вайна гарга доккха дац хӀана аьннад аьлча, хӀа, из вайна юкъе дукха даьржа да из яха маӀан да цун. ХӀана Пайхамара заман чухь-м из дукха даьржа хиннадац. Пайхамар из нахьи деш, Пайхамар дийна волча хана, Пайхамара гонахьа болаш болар Пайхамара асхьабаш, цар-м, уж иман буза ма хиннабий уж. ТӀаккха хӀана тӀехьа тӀадоагӀаш болаш да, вай белгалдаьхад-кх Пайхамаро хьоахадаьр. Далла гарга доккха да из, вайна гарга доккха деций аьнна. Хьа цу юкъе белгалдаьккхад-кх из, гӀийбат дари, из цӀено я. Цига лайна фуд аьлча, тахан ший ламаза араваха волаш вола саг, цо цӀено лард хьа ца яр, ший барзкъа хӀама цо лора ца дар ма дий цига лайнар. Бакъда цӀено юкъе доагӀаш да из, цунца хьахоттанна хьадоагӀаш да из. ТӀаккха ер хьай барзкъа бӀехдар мотт ма йий ер, тӀаккха цӀеноца хоттаденна да-кх из. ТӀаккха Дала каша чухь Ӏазап лургда аьнна. Цу каша дукха дад ма дийца вай къематди хьадаллалца, цу каша чухь Ӏазап лургда аьннача хӀамаех да-кх Пайхамаро ший сахьихь хьадисагахь белгалдаьккха долаш дола хӀама, из цӀено саго лора ца яр. Цу юкъе доагӀаш да, Жабраил, тахан Ӏаламнаха белгалдаьккха да из хьона, моллагӀа хӀама бӀехдар дале а, ший барзкъа бӀехдар мо рига хьона. Наха дӀахьуллаш вацар из, хӀаьта аьннад Пайхамаро, наха дӀахьуллаш вацар из. Шин тайпара даьккхад цун маӀан цу хьадиса. Ший барзкъа лорадеш вацар из, наха дӀахьуллаш вацар из. То есть наха хьул ца луш, наха ший бӀеха хӀама Ӏокхувсаш, е наха ший цӀенвеш хинна хьул ца луш, белгалдаьккха да-кх, цунца хоттаденна да-кх из, цу моттиге бӀехъяр а, цу саг ший бӀеха хилар а, хӀама бе доацаш саг хилар а, ламаз дале а, ший лелдеш Ӏибадат дале а, ший леладеш дола хьона ламаз, марха, кхыдола хӀамаш дале а, хӀама бе доацаш, харца, бакъахьа, цӀена дале а, цӀена деце а, бе башха доацаш, ламаз эцар дале а, ламаз аравахар дале а, иштта хӀама бе башха доацаш, хьона дийна болаш бола нах ба цига ловш бараш. Цу юкъе боагӀаш ба из нажас Ӏокхувсаш бараш а, из наькъаш бӀехдеш бараш а, из аренаш бӀехъеш бараш а, из да наха халахетаргдеш, хьона кхоана дог деш бараш а, берригаш наха халахетар мел деш бола нах цу юкъе чубоагӀаш ба уж, уж нах каша чу Ӏазап хургда аьнна нах ба уж, Дала лорадолда вай. Каша чу Ӏазап чӀоагӀа хала хургда йоах. Цудухьа Даьллахьа хьона, дуне тахан кхоана дӀадалуш да из дуне, гаьна дац ер, дӀасихадоалар. Валар из венна хьо ваьнначул тӀехьагӀа хьона, тӀаккха мара дӀадолалуш дац деррига а вахар. ХӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тахан доккха форд вай хьаийцача, океан ба-кх из. Из океан хьаийца вай, цу чу мах Ӏочуэтта, из мах хьаарабаьккхача, цу маха бухьалго хьалоацаш болча хи тӀадам миссел мара дац укх дунен долаш дола хӀама, йоах Пайхамаро. ДӀахо мел дар из форд ба шоана, йоах, хьона кхоана къематдийнахьа хургдолаш дола хӀама, хьа вахар, лелар, хьа хьона хургдола хьона Ӏазап дале а, хьа даьла хилар дале а. Цудухьа иштта мара доацаш да ер дуне дий, укх дунен тӀехьале а, сел декъаза ваьнна, сел лоалахошца ийгӀа а ийгӀа, сел наха халахетараш деш хьона, сел наха кӀийлен воаллаш, сел цӀенвеш воацаш, наькъаш бӀехдеш, моттигаш бӀехъеш, сел бе башха доацаш, сел динаца хьона, саго ший дин Ӏомаде деза, Сага ший дин довза деза саго хьона, Дала хьарам даьр хьарам дала деза саг, хьанал дар хьанал деза цунна. Исмаил, тхьовра керттера белгалдаьккхар-кх сурат Ӏалакъ, пайхамара керттера доссадеш да, Даьла салам хилда цунна. Цига цхьа дакъа низ хьоабир Ӏа. Кхоца пайхамар тоӀаваь хиннав аьнна. Цул тӀехьа кхозлагӀа Ӏодийшад цо. ШоллагӀа йола оагӀув укх метте вай теркам еча, динцара гӀулакх дӀадаьккхача, низ бий хьо укхаза безаш, низамаца? Тахан жено мишта хов хьона, Жабраил. Ши хӀама бахьан долаш, кхо хӀама бахьан долаш латт тахан дунен хьал. Кхо хӀама бахьан долаш. Из дин латт, да латт йоах. Из кхо хӀама ца хилча, из дин латт доацаш. Ӏаьдала низам да цаӀ. Ӏаламнаха Ӏилма да, мискача наха дуӀа да. Мискача наха дуӀа дар бахьан долаш, Ӏилма дӀа а латта, из дукха дин хьона лорадар бахьан долаш Ӏаламнахи, и Ӏаьдала низами. Уж кхо хӀама бахьан долаш тахан дин латт, уж кхо хӀама цаӀ дӀадаьларе, дин дӀадала гарга да шоана, йоах жено. Цудухьа уж кхоъ вӀашагӀдоалаш да. Ӏаьдала низам деза, тахан вай уж деш дола къамаьл а пайда баргба цох. ХӀаьта а кхы а чӀоагӀа пайда баргба-кх тахан цу тӀа хьона къахьегаш бола нах, цу тӀа хьона чӀоагӀа везаш хьона шоай низ караболаш болча, цу гӀулакха тӀа оттабаьлаш болаш болча наха болх хьа а бича, и тахан вай хӀанз мо вай хьоахадича, из хӀама дӀадаргда вай наькъара. Вешта ши хӀама дӀадаргдац. Цудухьа хьона низ беза эггара хьалха. Цу моча наха Ӏаьдала низ беза. Даьла раьза хилва, Исмаил, баркал хьа вара, тхоай вара баркал оал хьона. Дала аьнна дале, тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а белгалдаккха хьожаргда вай цхьацца хӀама царна хоттам. Мехкахой, вай дахаш йола моттиг хоза моттиг я, тӀаккха къаьстта динагахьа долча Ӏаламсагаца белгал ма даьккхарий, ший вахаш вола мохк бӀехбер, Ӏалам бӀехдар нийса доацарг. ТӀаккха сога хаьттача, хӀара сага кхетам ба аьнна хет сона цу тӀа. Ше хьадеш дола хӀама харц дерг хов хӀара сага, из харц хӀама деш волаш хилча. Дала цу хӀамах гаьна доахалда вай, дикача хӀаман совдоахалда, маьрша Ӏалда берригаш. Вассаламу Ӏалайкум.